Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Sakbay na, shout out kada kay amin a subscribers. Kastamat akamlaawan tayo dagiti sumaganad a commenters. Dapagayam Imelda Velasquez, Imelda Cabang, Roselyn Hill, Ray Madulay, Elena Antonio, Catherine Park, Emmanuel Suknet, ken kada kayamin anaayat amang tartarabay kadagiti amin a dramami nga unay daytan kaka anaraar tinamnama ken kamanong Roger ken dagiti vlogs. Ket ita adtoy ti pakasaritaan a napauluan. Agsammaked iti tagtagainot. Ito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Kasano nga rod, boss? Naawatak ka din iti trabaho nga paplayak. Well, naawakan. Anya nga iti posisyon ko, boss. Kan manu nga iti suldaw. Kasto da chay. Kapo manglokloki kapailaan. Kasto da sweldo. Ay! Ho! Maturog ka manon. Awan lakot day talatar aramida maturog. Unay daytan nanang. Awanan, sayang. Anya ti awanan kung sayang nga sasawam. Naawat akon iti tagtagainap ko. Ngamriniing dakit din. Kasano pa'y nga amok ituloy na. Naawat kan ko nam. Inawat na kan ni San Pedro Gilangay. Saan nanang? Naawat akon iti trabaho. Kat ibagbaganan no kaano ak amang rugi. Kan numano ti suldok. Ngamriniing dakit din. Kasano pa'y nga amok. Iti katuturog mo. Inaanginan ti utik mo. Unay daytan kaka. Anya. Agsamakad iti tagtagainip na. Langgong at tao. Rumwar ama pa nagbirok iti trabaho saan ka maturog ngagsayang iti kanitaw. Isumot ti kunak. Ngamamun na pa'y kanaw. No kaano amang rugay. Kanuan niya ti maitid at trabaho na. Asinaw kinakaamuan na. Iti tagtagainip na kano. Adan samot tan mental disorder ti anak ta. Bakit? Angata? Tila salsalawasawon na. Nga iso lang ti makaawat. Mas daawak. Kasaritak tuman, kapaliiwag ti tignay na. Tanupudno ti atap ta. Ibauntan iti mental hospital ti Lukaw. O naidaytan. Apay dayta tao, tamat maturog manay. Oh no! Ay, Domingo! Ay, apay arin iingdak tatang. Kastalatan ti aramid mau. Aramid ti sadot. Di mo pa'y amaw ti tumulong di ti balay. Pagpadaanak ngamin ti ayab ko, tatang. Asinaw ti mangayabkan ka. Ti bus ko Asino ay ti bus mau ngay bagbagam. Naitangarod ka ti parikod. Taimbas amamukon ti bus ko. Kano sa dino ti lugar a pagtrabahwak. Dinisturbo yumanon ti saritaan mi iti bus ko. Anya saritaan ngay bagbagam. Kat namat maturog ka. Isumay tatang. Madama kami ngagsarsarita iti bus ko. Iti tagtagainip ko. What? Pinugsat yukit din ti saritaan may. Di kailan makatututor nga may namalpas ti saritaan. Sakbay amang disturbo kayo. Manaktak kayo, tatang. Agindaak mo't lang. Alay, apay nga agilad ka manan. Masapula may tuloy ti saritaan mi kanibos. Apay nga agilad ka ngay nga raw. In ka makisarita no asino na itaabos mo kay bagbagam. Di na pa'y nga rin na ibaga tinagan na tatang. Tapinutid yung matisaritaan may.
Isturbo kayo matititagtagainap ko. Anya, tagtagainap ko ti mangibaga no anyan to ti trabaho kano sa dinaw ti pagtrabahwak. Nay-tan kaka. Confirm baka dadaulan ti ulo ti anak ta. Anya nga ron ita ti aramiden ta. Ipantay pa check up iti psychiatrist itamot laang. Sikan ti mangibaga kenkwana. Kasanungay ti panangibagak kenkwana. Kat ibagam mapantayo pasyaran ni doktor. Dejay laang. Why, alam mapangkat. Darasam ta pagrubwata maun. Nay-tan kaka. Domingo, anak. Agrobot ka, tamapantayo iti doktor. Apaya di kay makawaya sa mapananang. Bakbakitan kayong. Anya, What? sika nga ron ti kadwa ag amapan iti doktor. Anya aga po nanang. Adda ka dimot na tagtagainap yaw, amasapul ako yugan da kiti doktor. Awan, ngambas tamapantayo iti doktor itamot laeng. Ay nananang, mapan kayo kadilatan. Ibagayo ka ni tatang tayson ti mangkuyog ka na kayo ti doktor. Nay-tan kaka. Sika nga ron ti pa doktor ko, tamangan no nakaron. Nakaroon tay. Tibagtik mo Anya. Apay ngay akas guys timbagam bakal. Awan na. Di mo pulos maayaban no kas jay. Anya pa'y laeng ngay nga ron ti bagak. Kat naibagak mo't itinasayaat, ngam awan mo't lata. May busaan ako na iti baga, isungin baga akong tipudnaw. Nay-tan kaka. Taktika lang kumatap no sumurot. Nasaysayaat mo't laeng, numaamuan ng tagpaiso. Badi adadan ngagbuatek no datayo ni ti sangot ti doktor. Ta sigurada o ngay baganan to nga awan mo't sakit na. Apay nga impantay ti doktor. Madadaol ti ulo. Saan abakat? Ti anak ta, ti ipadoktor ta madadadaolin ti ulo na. Iso adi mo iraman ta bagay. Nay-tan kaka. Agdamag kayo lang iti doktor. Noan niya ti kasayaatan nga ramiden nyo tatang. Di, paikat agbayad kamay iti consultation pa'y ngawan mo't ineksamin na. Talaga kasta tatang. Ngam at least, mai-advise na noan niya ti kasayaatan nga ramiden nyo. Pa'y mo't nga may takasjayan ti panagpampanunot ti kabsat mau. Saan abagtik ni Manong tatang? Saan mo't anormal ti kasdiyang aramid kanibagbagana. Bunga laeng tinalabo sa panagpampanunot na dayjay. Anya ko mati panunutan na katawan mo't parikot na. Datayo may ti magpakpakan kenkwana. Dayta ti parikot na tatang. Isu akayat na ti maadaan iti trabaho. Ket kayat na amaamuan dayta iti tagtagainop na. Dayta amin ti patsin na amakaited iti husto nga impormasyon kenkwana. Binabagtay ta kapanunutan. Nay-tan kaka. Pataudin nan samat aloko na ti kasdiyang araramidin na. Kasarita taman iti nasaya at lakay. Masapula kasta ti aramidin ta. Pagbalinin na tamitten nga aguuyaw. Nanay, dajayan ni Domingo. Ay, Domingo, umay ka man. Disturbo kayo mo't nanang. Anya kumamot ti pakadisturban. Mapanak ko maturog ay. Manan, nakasapsapa. Turog manan. Napatag ti pan naturog ko nanang. Taado nga impormasyon ti maamuak no maturog ka. Anya nga'y dagita nga impormasyon. May papaniti trabaho. Nay, kasano ko mga da impormasyon may papaniti trabaho. Kat awan mo trabaho. Kalukwan ka may. Sana sinsinan da iti tatang. Diyo amoya. Nga idyon una na apanawan kat may bagada ti mapasamak iti masangwanan. Babaan ti tagtlagainag. Idey, dayta. Dagiti appointed laeng nga adipon ti Diyos ti makammo. Wano makaipadto iti masakbayan. Saan asika? Ta saan kamot nga adipon ti Diyos? Adipon na kamot ti dakes nga espiritaw. Ha?
Unay detan ka. Balsig man kitday. Jay dakla kayo di talikudan ti balay. Tapno ada pagsunguraw. Tapno sana binabagtay ti pagpakitam kada kamay. Anya? Kaamangan no mabagtitaken kakat si katibalsiga. Ay, unay detan ka. Tatang, nagagatmat ni Manong. Pagkunaam, Agbalbalsig di talikodan ti balay. rumbeng laeng nga kasta. Tapno sana binabagtay ti bagbagana. Mamatpati ngamin iti tagtagainop tatang. Iso ang madadadaal ti ulonan. Mas daawak patsinakit din ti tagtagainap. Kat bunga lang ti pampanunot a binabagtay. Talagamat. Bunga ti bannog, danag, ken kapapanunot. Iso ang makaitagtagainip ti tao. Ket kasta ni Manong Domingo. Kasta ti sadot a mapanmanggay. Magnamnamalatan. O naydaytaan. Kapaya kasta ti pampanunot siya. Agsweldo akto lang ta makita yu amin. Kaano mo't ngagsweldo ka? Awan mo't trabaho Manong Domingo. Nagkuna. Antan trabaho. Ayan ti trabaho, kun mano ti sweldom. Dahito iti tandaanam si Kamerle. Sigun iti tagtagainip ka. Antan trabaho. Kat iti sumaruno apan naturog ka. Sigurado ngagsweldo akto metay. Kat di tanton amaamuak no mano ti sweldo. Manong, nasaysaya at ngagpaiso numapan kan iti mental hospital, tapno masigot ti dadaal nga ulom. Da kayaw ti dadal ti ulo na. Sigun iti tagtagainip ka. Addan trabaho. Kat patseg apumudno dayta. No may tagtagainip kumanan ti sweldo. Sigurado aday tantong mati maitad a sweldo. Kasta lang dayta. Sana binabagtay. No di kat talaga tagtagainip ka o ti pakaamuak ti masakbayak. Ay na Manong, di nakman akaran iti binabagtit. Ingkan ni mental hospital itamot laan, darasam. Adda na panunot ka o bakay. Anya lakay. Mangan tayo aminan sa tayo pumanaw. Anya, Dua nga aldaw adi tayo agpakpakita ka ni Domingo. Awan aglutaw kan mangpakan kan kuana. Kita mano di agnakam. bisinam nga rod. Correct. Barang makarieng itinagda ka sa tagtagainop na. Ayaw na idaytan kaka. Agtignay tayo itata nakaturog manayin. Kita man no may tagtagainop na ngaglutaw kan mangmangan. Itagtagainop na ki amaron-rono tibagis na gapo itinalaos abisen. Tapi nanawan tayon. Unay daytan kaka. Ayun na. Makaturturog ako na. Ang mabisinak ba't ngamin. Agap gusti tiyan ko. Unay mo tandananang tatangkan adeng. Pinanawan dakat. Ano? Ito mabisinak ko. Bisinundakit din. Jakto mo't makaturog. Tapno itagtagainip ko amang mga anak ko ma. Barang mabsuga kiti tagtagainip ko. Kat saanan nagsakit ti tiyan ko. Agam, jaklat tamot makaturog. Pilitak ti maturog. Makaturog ako. Sino ka asaraan kan ipusan? Kan mataan. Ay, kabut-butang na kita nagdadak ka lang matam. Tunggal at tagtagainap ka. Pulatak tagong kaniwat mo. Tapno di kan makaangas.
tapno ko kwakan. Ha? Awan matlang serbim, ngagdibiyag iti lubong. Tasadot kamad ngagtrabaho. Ken awan matlat makarmon. Isungayawid kan iti pagarya. Ay, saan? Kasyan da? Makariing ako man. Makariing ako man. Ano? Unay tayo dyan na tagtagainap. Sus. Jak kayatan tagtagainap. Jak kayatan. Rejak maturugan no isot ka sa pulan. Kumusta kan, Domingo? Nanang. Ay, magkakapsutak. Pakanoin kan agasan dak. Tano pumigsaag. Inak ag trabaho at talagan. Ha? Ay, siguro ako napintas ti tagtagainop mo anya. Isu napintas mo tanda giti ibagbagam. Jak kayatan ti maturog ka nagtagtagainap nanang. Apay nabangungot ka. Kaslakastan. Mabuti nga kong. Jak kayatan. Isa tulungan da ko ma. Amangan no ilaylayon kung ti mapan no maturog akpay. Jak amon ti aramidak nanang. Pangasyaw tatulungan da. Nala, no talaga anak kami, no talaga anak kaamiris kan, surutem, dagiti ibalakad kuken ka. Agpapigsa ka, kalpasanda, ingkag sapul iti trabahom. Kendimon pagsamakedan ti tagtagainep, abunga ti pampanunot laeng. Wala nang. Aramidak amin ngayong bagayaw. Ken kang runaan na, agkararag kamut angamen, tanakalipat kamutten. Ngem imbag ta saan nakaalinipatan ti Diyos, nga uray pa'y nakalipat kan. Inikan nakapayla iti gundaway mong agbalbalew, agasem ngay dayta. O nay daytan, Domingo. Wenmet, sana tila mapampanunot yu a negative, ta maikulbo kayo lang no kasta. Ti kasayaan ta na panunutin nyo, kat dagiti prinsipyo ti Diyos, ta makatulong dahi tayo ti panunot kan salun at yo. Ken, tulungan nyo ti bagiyo, babaen ti panagsalukag yo. Ditan kagayem, tinaggibusan ti pakasaritaan, anapauluan. Agsammaked iti tagtagainep. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay na imbag nga orasyo amin.